Поэт, драматург, куҫаруҫӑ, фольклорист, ӳнерҫӗ, хальхи чӑваш литературин никӗслевҫи Константин Иванов ҫуралнӑранпа 132 ҫул ҫитрӗ. Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче сӑвӑҫӑн Хӗрлӗ тӳремри палӑкӗ умне ҫыравҫӑсемпе артистсем, вӗрентекенсемпе студентсем чечексем хучӗҫ. Иванов ячӗллӗ академи драма театрӗн артисчӗсем те мухтавлӑ поэта сума суса митинг ирттерчӗҫ. Константин Ивановӑн произведенийӗсем кун ҫути курнӑранпа ӗмӗр ытла иртнӗ пулин те, вӗсен пӗлтерӗшӗ паянхи кун та чакман. Унӑн ӗҫӗсем ӑруран ӑрӑва, ламран лама куҫса пыраҫҫӗ. Нарспи поэмӑна тӗнчипе пӗлеҫҫӗ тесен те юрать. Паян вӑл вун-вун чӗлхепе янӑрать. Ӑна азербайджан, болгар, венгр, нимӗҫ, акӑлчан, итали, таджик тата турккӑ чӗлхисемпе куҫарнӑ. Вӑл ҫавӑнпа та пирӗн мухтав, телей пирӗн, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек пирӗн пулнӑ искусствӑра, литература ҫавӑн пек ҫын, мӗншӗн тесен вӑл паян кун та, эсир тӑратӑр кунта, паян кун та ҫутатса пырать вӑл, театра та ҫавӑн пекех ҫул парса, уҫса пырать. Артистсем вилӗмсӗр классикӑн палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Кашниех поэта тав сӑмахӗ каларӗ. Тавах сана ҫакӑн пек поэмӑшӑн, ҫавӑнта ӗҫлесе вӑй илнӗшӗн ҫак сцена ҫинче, пурнӑҫа ӑнланнӑшӑн, пире пурӑнма, ӗҫлеме пурне те вӗрентнӗшӗн тавах сана. Манӑн, паллах ӗнтӗ, «Нарспи» спектакльте, паллах, Сетнере вылянӑ. Вӑл мана пысӑк тивӗҫ пулнӑ май ҫав роле шанса панӑ. Малалла та пирӗн театр ун ятне йӑтса пыма тивӗҫлӗ пултӑр. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Константин Васильевич Иванов ячӗпе 1969 ҫултанпа хисепленсе тӑрать. Вӑл пирӗншӗн чӑнах та пысӑк яваплӑх. Эпир ӑна ҫӳллӗ шайра тытса пыма хатӗр те тытатпӑр, тӑрӑшатпӑр. Ҫав кунах театр сцени ҫинче Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакль кӑтартрӗҫ. Драмӑри ӗҫ-пуҫ Константин Иванов Чӗмпӗрте вӗреннӗ тата Слакпуҫра пурӑннӑ вӑхӑтсене сӑнлать. Постановка авторӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Ҫу кунне пӑхмасӑр зал тулли пулчӗ. Ҫакӑ сӑвӑҫ яланах чӑваш халӑх асӗнче пулнине ҫирӗплетет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.